Тыы, Лера, эн мин да бу, мин улааттахпына маннык буолабын да, улаатар диэн хайдаҕый? Кырачаан Лера, улаатар диэн наһаа да үчүгэй, олох диэн наһаа да кэрэ. Мин оскуолабын туйгуннук бүтэрэммин, Москва куоракка үөрэнэ киирбитим. Үөрэхпин наһаа да сөбүлүүр этим. Университеты бүтэрбитим, үрдүк үөрэҕи баһылаабытым. Онтон дойдубар кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьабын. Костя, эн үөрэххэр уонна спорткар кичэйэн дьарыктан, үөрэххин үчүгэйдик үөрэн. Мин Москваҕа үөрэнэ сылдьан, хаамый олохпор үрдүк ситиһиини ситиспитим. Тапталбын көрүспүтүм. Ийэ буолар анал хайдах эбитий? Лера, ийэ буолар диэн наһаа да үчүгэй. Мин ийэ буолар аналым 2013 сыллаахха кыыс оҕоннон уруйдаммытым. Сандаара диэн көмүс чычаахтаммыппыт. Үлэ үөрүү, үлэ дьол дииллэр, оннук да? Үлэ диэн дьол буоллаҕа. Икки үрдүк үөрэҕи баһылааммын, дойдубар төннөн кэлэммин үлэлии-хамсыы сылдьабын. Ньурба оройуонугар эдэр ыччат дьыалатын уонна имиджевай политикатын управлениетыгар салайааччыны үлэлиибин. Ньурба оройуонун улуус сэбиэтин депутата буолбутум. Үөрэхпин бүтэрэн баран туох үлэһит буолабыный? Эн тренер идэтин баһылыаҕын. Онон үлэлиэн, хамсыан, элбэх ситиһиилэр кэлиэхтэрэ. Ол кэннэ Ньурбаҕа кэлэн үөрэх управлениетын халаатыгар үлэлиэҕиҥ. Республика хас төгүллээх чемпионкатабын, Дальний Восток призерабын, Азия оҕолоро төрдүс спортивнай оонньуу кыттыылааҕа буолабын. Ат үчүгэйин. Улахан ситиһиибит тугуй? Республика абсолютнай чемпиона буолбуппут. Дети Азии кыттыбыппыт. Дальний Востокка элбэх төгүллээх призердарабыт, Всероссийскай турнир чемпионнарабыт. Эн Саха сириттэн бастакы маастары иитэн таһаарыаҕын. Бу буоллаа барыта адаптивнай физкультура центрыгар үлэлии сылдьаҥҥын ситиһиин кэлиэҕэ. Онон кыалгын хаһан даҕаны быраҕыма. Ийээ, аҕаа, мин эһигитин наһаа күүскэ таптыыбын. Эйигин эмиэ таптыыбын.